diem aja. Jadi demi keselamatan dan sampai tujuan kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Doa dimulai. Doa selesai. Yuk. Yuk. Gas Oke. bareng. Apa tuh? Gas bareng aja. Gas bareng. Kami sudah berada di jalur hutan Pinjam. Ada kendala sedikit, sepatu remnya pas. Dibenerin. Jamal Topan, bukan Ali Topan. Wawan kepala lingkungan di sini. Enak kan, Mas? Artis ini. Ini orang Nias, warga di luar. Oke, jalur pembuka yang segala kakek dewasa. Masih hutan muda ini ya. Ini baru memang Pesan orang kampung, kalau tidak tembus jalurnya kembali ke kampung. jangan banyak main ke belakang loh. Bawa tuh kalipernya. Bawa aja nih. Mana tuh nanti. Boncengan. Ini tanjakan awal dari rumah liang. Aldi udah nggak kuat lagi dia. Tadi malam lupa minum jamu kuku Bima. Dia nggak semangat karena nggak ada kamera saya. Kenapa dicari orang yang ada mau mana orang yang kerja.
tali. Di atas sudah datar, Mal. Serius? Itu off-road untuk dibawa kan ada gardang itu. Mahal itu coy. 400.000 tuh buat gitu. Enggak betul, itu untuk gardang mobil. Tanya Wawan ya kan Wan? Ini besi ini untuk gardang mobil. Berarti pernah nih off-road orang di sini. Gardang ini untuk gardang mobil. Ya kan? Lepas berarti buat. Oh iya. Luar biasa, Bro. Aduh. Cantik kali. Iya. Helm pun bisa. Gorengan. Wan, jalur apa nih Wan? Udah masuk kategori jalur bejat belum? Udah ya. Abang ini diimpor dari Aceh udah lemes nih ya. Kayaknya kayak gitu emang kan? Iya. Tahu aja. Udah lemes nyerah dia. Antara pulang dan tidak nih. Itulah dia jalurnya. Aku nggak bisa turun soalnya cagaknya udah dirubah. Turun sakit pinggang. Luar biasa. Tapi lumayan, keringet banyak. Kalau goes capek, tapi ini kali 4 aja capek. Luar biasa, lebih capek. Jadi bagi teman-teman yang mau menambah imun, akar. Itu yang sama Bang Muri. Nah, itu lumayan juga tuh, parah juga itu. Sikit tapi nggak naik-naik. Sedikit, cuman berapa 5 meter, tapi jalannya lebih parah dari ini ya nih. Kalau ini masih kategori pemula lah, beginner. Akhirnya hujan mulai turun, sedikit demi sedikit. Oke. Menunggu hasilnya. Apakah hujannya deras? Oke guys, rintik-rintik. atau rintik-rintik, mudah-mudahan deras. Kalau rintik-rintik kita pusing kepala. Walaupun di hutan tetap happy, Tetap merokok happy. santai. Nah kita di sini nggak boleh sombong, nggak boleh angkuh karena ini hutan. Nggak boleh ngomong-ngomong kotor. Nah, hutan rimba. Ada jalannya. Signal pun nggak ada di sini. Jadi ini cuma modal rekam aja, nanti uploadnya belakangan, oke? Ini kereta kesayangan. Oh kereta, kok di Medan kereta, kalau di Jawa sepeda motor namanya. Nih, kok di sini kereta. Kereta aja bisa masuk jalur ya. Tapi kalau kering enak ya, Om ya? Iyalah enak. Apa ya dalam? Aduh.
Campur lemas, campur ketawa, campur lapar komplit nih. Nih Naldi nih ha, dia lemes dia nih ha. Kalau awak wartawan udah awak wawancarai kau tuh. Ya Allah, luar biasa capeknya. Aduh, berasap badan saya. Nah, lihat tuh, masih dalam hutan, jalannya parah. Tuh masih berjuang teman-teman di bawah. Aduh. Ayo Wan, Wawan, oh, suaranya menggema. Itu jalannya biasa, tapi nggak naik. Udah nggak kuat, tenaga habis. Padahal baru paling ada 500 meter nih, apa namanya, rute yang baru dilewatin. Luar biasa tuh. Woi. Udah lemes, anak muda udah lemes. Muka udah hitam, masuk YouTube muka udah hitam. Anak muda zaman now. Luar biasa perjuangannya. Tuh lihat, bannya aja nggak jalan, bannya muter di tempat. Nah, lihat. Ya, Naldi, senyum cuy. Anak muda zaman now. Stop. Naik lagi itu ya. Enggak salah. Masukkan gigimu coy. Biar nggak mundur. Senyum bang. Naldi senyum coy. Mukamu kok makin birong coy. Sini coy. Nah, tuh, udah hop, dah. Bisa tuh.
Aduh. Ampun lah. Ampun, masa ampun baru segini udah ampun. Aduh, kalah sama orang tua. Banyak pikiran gitu. Anak muda banyak pikiran, naik motor nggak konsentrasi. Muda nih ya, anak muda zaman now. Banyakan minum ini ya, Udah video tuh. udahlah. Banyak masuk tuh saking capek masuk angin. Gimana Naldi? Ini rumah liang baru 500 meter ini. Belum pun 500 ya, meter. belum ada. Ini perjalanan kita 20 kilo. Jalur yang seperti ngapain kawan jual helm? Jalan helm mana tahu ada yang mau di hutan ini. Ada dua nih. Wih, lemas. Luar biasa. Tengah sepatuku nih. Waduh, Sepatunya udah baling. Bukan orang. kelindung tuh kakinya tuh. Kalau nggak kelihatan kaki ayam. Nah, lepas sepatunya. Sepatunya impor dari ini, dari Papua Nugini nih. Enak kali Bang duduk kayak orang itu katanya. Mana? Nasi udah jadi nasi goreng nih. Goreng cuy. Tengok menunya apa nih menunya. Nggak penting menunya, nikmat yang penting ada nasi, ada lauk, ada kuah. Ya, Nikmatnya. Apa itu? telur bulat bro. Wis, nikmat nih. Aduh, cuman inilah Inilah yang bisa kita hidang mau di dalam hutan ini. telepon Fried Chicken nggak mau datang nganter ke sini bro. Mau telepon Grab nggak ada yang mau. Kemana bang? Keren Bang. Keren ya. Bang. Tapi nggak tobat kan? Enggak. Ya. Betul. Tuh nanti Kalau balik nanti kata bini ya bacul kali. Ih, seru kali ya pak. makan bro. Ya ya makan. Rokok dulu. Danal makan dulu. Makan dulu, tinggal aja nanti kita. Biarin aja. Tuh, semangat tuh. Ya mau Semangat gitu. Semangat. Ini udah nggak bisa dibohong-bohong nih. Natural. Yang sedap ini Naldi, mukanya jadi hitam no. Dengar dia. Duh, makan apa tuh? Ini Om. Nah nih, makan ini ya. Enak lah pokoknya kalau udah di hutan gini ya. Rumput bisa ditelan pun telan ini. Tuh. Nah, sebenarnya kayak nasi goreng nih. Campur. Sampai nyetel kamera GoPro pun udah malas aku. Iya, Biasa aku megang kamera aja aku. betul bang. Udah capek dah nih ha. Lama-lama nanti bungkus aku dimakan sama orang ini nih ha. Ini orang-orangan sama apa? Apa nih? Ini dia Pemainnya nih. Jamal Topan, luar biasa, bajunya cantik, baru dibeli di mana mal? Mantap bang. Ada kesannya? Coba ceritakan kesan. Nah, tuh sampai dia menjapri saya demi kesini ya. Ini dulu kok mal. Mal sorry ya Mal. Yang macam mana Bang? Warna baju kau dah. Di tengok nih ya. Ini sepatu AP baru dibeli di. Momen. Duh, kok kira kok ngambil nasi kami duh. Tuh apa duh? Gimana? Terus Naldi. Tengok tuh. Dia cuci muka udah pakai kuah soto. Abang tahu tadi kan, mau kemari. Ini di sana udah. Ini di dalam hutan. Lihat masih ada pohon gede.
Inilah korbannya satu nih. Yang mau diuji coba. Nyangkut. Ini enggak video? Video lah. Aduh. Wih. Luar biasa. Cuman Nali kesannya? Sedap. Sedap ya. Sedap. Ekstrim. Nah. Walaupun hari ini hujan, di dalam trek tetap optimis dan yakin pasti bisa. Mat. Rembu. Suara kentutnya ini melengking. Yuk coba Wan. Naik Wan, naikin. Pelan-pelan. Stuck katanya. Mana batu tadi? Apa? Kayu tadi di sebelah sana. Om, satu kata. Yes. Dari penyakit. Main kali ya, keren kali videonya. Sini Bang, di bawah. Enggak patah tuh. Ini treknya. Selu lah kau. Pegang ini ya. Jangan unit treknya, singamnya. Singam kan? Mana singam? Sini ini. Apa? Sini enggak apa. Nah, sini apa? Itu kan sok gitu. Satu. Ya, ada ya. 2, 3. Ya. Sana. Kerja sama guys. Lagi. Allahu Akbar. Ayo bisa. Nah, kaki bari. Bisa. Rim pelan-pelan rimnya. Balik Bang, abang lompat Bang. Tunggu, Mal. 3,5 lompat kayu nih. Amazing. Oke, jalurnya single track. Lumayan berat. Masuk jalur ini aja, bro. Ini bro. Tolong. Mantap, bro. Udah. Terpesona. Belok ya, woi. Belok. Ada kayu. Belok. Iya Bang. Aduh, kondisi udah gelap, kabut.
kayak nggak memungkinkan lagi kalau kita teruskan ini. Bagus, balik aja kita ya bang. Ya balik aja. Oke. Oke, Karena jalur kita nggak tahu. terabas. Jalannya udah makin parah. Nah, kondisi hutannya.